Awe, 800 aña a pasa for di promé momento ku San Francisco de Asís a traha un pesebre un tiki mas manera nos tin awor aki. 800 aña a pasa i nos por kòrda un tiki di loke San Francisco de Asís su inspirashon tabata. Nos sa ku San Francisco de Asís tabata na kuminsamentu un hòmber, un hóben riku, i e mester bai tambe den un krusada, bai te Jerusalèm pa e lucha den e krusada, pa por saka e esnan ku tabata gobernando, ku tabata e musulmannan den tempu ei riba siudat di Jerusalèm. Nan a bai lucha. I San Francisco, el a experiencia, el a mira e dureza, e tristeza di un guerra. Con difícil ta cu bo ta mira morto, tristeza, odio. Anto con difícil tabata e soldanan despues pasa e tempo aki despues. Nos a por aki tin estudionan no di e soldanan ku ta lucha despues di un guera kon nan ta keda psikologikamente malu. San Francisco tambe despues di un guera teribel el a bai bek su tera pero ku un otro pensamentu. El a bisa komportá ku nos tin ku mata otronan. Dikon tin guera asina? Anto e tabata ke korda i bai bèk na lo original pa e por por ta inspirá e kurasonnan di hende ora nan wak unda el a kuminsá, unda e historia di Hesus a kuminsá i el a traha un pesebre. Un estal. Nan ta konta diferente historia kon el a trah'é. Nan ta konta ku na kuminsamentu el a traha e pesebre solamente ku e buey i e un kabai òf un buriku. Den un situashon hopi pober, sigur, pasobra den momento ei ya Francisco de Asís a bandoná tur kos, a laga tur kos, inklusive el a bisa su tata, Mi no ta bai sigui mas ku e bida aki ku nos tin, mi no ta bai bira mas un lider ni un hende riku den pueblo. I el a entregá tur kos. El a bisti un bistí pober, el a apartá su mes pa e por meditá i entregá su mes na orashon na Dios. I ora el a traha e pesebre, e tabata ke korda i yuda otronan korda en ke momento e historia di Hesus a kuminsá pa nos. I e tradishon a bira asina grandi i el a yega tantu pueblonan, el a toka tantu kurasonnan, ku nos sa ku e stal a bira un símbolo fuerte den nos tempu di Pasku. I no solamente na Italia, Greco, kaminda e tabata e promé pesebre di San Francisco di Asis, sino ku el a plama tur kaminda, inklusive paisnan di nort, paisnan di sùit, paisnan di Latinoamérika, di Karibe, Nort Amérika. Tur pueblo ta traha su pesebre. I e pesebre, e stal, tambe tin hopi bia e karakterístikanan di kada nashon. Si bo ta wak e pesebrenan awor aki di e romanonan, di e italianonan, ta pesebrenan luhoso, bunita, ku nan ke representá ku detayes e e momento di kon e mundu tabata e momento di e nasementu di Cristo, e kasnan, e hende, e bistí, inklusive nan ta move, tin pesebrenan ku nan ta traha ku movimentu. Nan ta un presiosidat. Akinan na Kòrsou nos tin un pastor ku ta famoso pa traha pasebrenan. E tin tambe e talento ei, ta Pastor Guillermo. E ta traha pesebrenan hopi bunita. I esei ta un tradishon. Por ehempel na Colombia, ami ta colombiano, a bin tambe biba aki na Kòrsou i for hoben, pero nos tata tin e tradishon tambe ku nos ta traha. Tambe un pesebre ku hopi bia ku serunan. Ta seru, e roi, e bestianan, anto nos ta traha manera un kunuku meimei di e pesebre i nos ta traha kasnan, iglesia, asta nos ta pone un iglesia tambe den nos pesebre. Nos ta pone tur kos den pesebre na Colombia einan. Nos ta traha nan pesebre grandi, nos ta gusta ku kasnan chikitu. I ta un tradishon hopi bunita. Na parti nort, hopi bia ta esun ku tambe ta yega na nos ta e pesebre ku snow, no? Pesebre blanku, ku tambe kasnan bunita ku e imágen di nan pais. Ke men, rumannan, ku e pesebre a toka kurason di hopi hende, esta ei ku nos ta mira, hopi hende a kuminsá pensa i realisá kiko a pasa e dia ei. E Dios omnipotente, Dios ku hasi tur kos, a skohe di nase den un lugá asina pober. I ayera mi tabata reflekshoná kiko esei ta nifiká pa nos. Dikon el a skohe di nase no den un palasio, meimei di reinan, pasobra esun ku a nase ta berdadero rei, e rei di Israel, i nos ta proklamá tambe rei di mundu, henter rei di universo. Esun ku tin poder pa hasi tantu kos, e Yu di Dios mes, a skohe di nase no den un palasio, sino den un stal, no den plenitut di dia, sino den anochi, lat, den oskuridat, por ta ku friu tambe, meimei di bestianan, niun hende tabata tei, solamente pastornan tabata tei den momento ei. Nan no por dun'é un risibimentu manera e tabata meresé por ta. Nos sa ku despues di tempu, ora un heredero di un rei ta nase, ta un fiesta, nan ta hasi un fiesta grandi. Pero den momento ei di Hesus su nasementu, no tabatin niun hende, solamente Hesus i Maria i e baby Hesus. I por ta Dios tambe a skohe e anochi komo un símbolo, pasobra despues e mes ta bai bisa: "Ami ta e lus di mundu. Esun ku ta sigui mi, lo no biba den tiniebla mas." Asina Hesus a bisa di su mes: "Ami ta e lus di mundu." Debe ser nos sa, el ku Hesus, ora el a nase den tiniebla, den oskuridat, e tabata ke lus tur oskuridat, tur tiniebla, i kuminsá apartá tinieblanan di mundu, pa trese mas unidat, pa trese mas pas, pa Kristu trese amor, pa Kristu trese speransa. I tambe tambe nos tradishon di sende bela di Advent, di krans. I nos ta bela, nos ta sende kuater bela ku e petishon, deseo pa nos haña speransa, pa nos haña pas, pa nos haña alegria, pa nos haña amor di Dios. Ora nos realisá e bunitesa di nos selebrashon, mi rumannan, nos por selebrá ku mas alegria, ku mas deboshon. Nos aki ku nos ta selebrando, nos kon nos ta sende lus, por ehèmpel. Nos ta sende lus pasobra ta un símbolo di lus di Kristu ku el a nase i el a trese pa nos. I tambe tambe den tradishon kristian, nos ta sende lus den kas, pafó di kas, den tur lugá, awor aki nos ta mira lus, spesialmente den tempu di Pasku, pasobra nos ke pa e lus di Kristu, lus a tur kaminda. Por ta hopi hende no sa kiko nos ta selebrá, nan ta selebrá fiestanan. Hopi bia, ora hende ta kumindá dia nan otro, nan ta bisa felis dia nan di fiesta. Pero kiko ta e fiesta ku nos ta selebrá? Kiko a inspirá tur loke nos tin? Kiko a inspirá pa nos tin kos dushi? Den tempu aki pasobra ta un tempu dushi. Kiko a inspirá nos pa nos tin pone lus? Kiko a inspirá nos pa nos tin un kerstboom, ku tambe tin un nifikashon bunita? Kiko a inspirá nos pa nos tin un stal, un pesebre, pa nos reuní komo famia? Kiko a inspirá nos, sino e nasementu? di Cristo Jesus. Ta p'esei e ta bon pero no ègt bon ku nos bisa solamente felis dianan di fiesta. Nos tin ku deseá otro felis Pasku. Felis Pasku. I si nos ta mas presis, felis Pasku di Nasimentu. Felis Navidat nos ta bisa na spañó. Merry Christmas na ingles. Na hulandes, no, nan sa mas ku mi na hulandes pasobra mi no ta korda por aki. Ma, m'a pens'é sí, m'a pens'é. Pastor siña kon na hulandes bo ta kuminda hende, pero awor mi ta lubida. Kon ta? Bo nan sa? Na hulandes ken sa kon bo ta bisa felis Bisa den mai por favor. Danki. Pero e hecho ta berdad cu nos ta celebra un hecho. Tin algun hende cu ta critica e fecha. Ta bisa e fecha 25 ta un fecha pagano. Rumannan, nos no ta celebra un fecha, nos ta celebra un hecho. Kiko ta hecho ku nos ta selebrá? Ku Hesus a nase pa nos. Ku e lus di mundu a nase pa nos. Ku nos no tin no mester biba mas den tiniebla. Manera e angel a presentá e e wardadornan di karné anochi la, nan a bisa nan, No spanta, no tene miedu. Mi a bin proklamá un legria pa bosnan, awe nochi mes e Mesías, e Salbador, a nase pa bosnan. No tene miedu. Llená bo ku e kuater regalonan ku Cristo a trese pa nos, ku nos a pidi kada diadomingo di Advent. No sa si bo nan ta acorda un bia mas, pero medio diadomingo nos a sende bela di speransa. E di dos diadomingo nos a sende e bela di Pas. Pas. E di tres diadomingo nos a sende bela di legria, alegria. I e di cuater bela nos a sende bela di amor. E ayer anochi nos a sende bela meimei cu ta e luz di Cristo cu ta lusa completamente y e ta blanco pa lusa nos completamente nos tur. Mi rumannan, un feliz Pascu di nacimento di Cristo Jesus. Mi ke pa bo desea esun cu ta banda di bo tambe un feliz Pascu di nacimento. Un feliz Humilde, Pascu, no? Felicite. Feliz Pascu. Un feliz dia nan. Feliz dia di Feliz nacimento di Pascu. Cristo Jesus. Feliz Pascu. Un bon Pascu. Feliz Pascu. Feliz Pascu. Señoritas, no papia mi tocando ora mi ta predicando. Feliz dianan di fiesta. Sí? Danki, pastor. Feliz dianan di fiesta ta bon? No e bon. No ta malo, por supuesto. No mester bisa Feliz Pascu. Pascu di nacimento. Feliz Pascu, mi amado hermano. Igualmente, pastor. Ku alegria di Cristo Jesus su nacimento nace den bosnan curason. I Cristo Jesus ku tur su regalonan, ku tur su luz, yena bosnan famia, nos curason i nos mundo enter ku su luz i su legria. Amen. Amen. Gloria na Tata, na Yu i na Spiritu Santu, manera tabata na kuminsamentu, awor i semper, den tur siglo di siglonan. Awor mi.